Kolejna oferta pracy na stanowisku mechanik utrzymania ruchu. Już wcześniej mówiłam o tym, ale powtórzę, ponieważ jest to gorąca oferta, na którą poszukujemy kandydata. Wykształcenie o kierunku mechanicznym minimum średnie, doświadczenie na stanowisku mechanika w zakładowym dziale utrzymania ruchu minimum 3 lata, komunikatywny język polski, umiejętność spawania, gotowość do przystąpienia do szkoleń w celu uzyskania uprawnień G1 i G2 na koszt pracodawcy, system pracy 4-brygadowy 7 dni w tygodniu, zmiany po 8 lub 12 godzin, wiek preferowany ze względu na trudność pracy 35-45 lat. Zakład pracy oferuje umowę o pracę, stawkę w okresie szkolenia 26-28 zł netto plus premia za wydajność, dodatek weekendowy, dodatek nocny, nadgodziny płatne zgodne z kodeksem pracy. Po okresie przygotowania możliwość podjęcia funkcji pierwszego mechanika utrzymania ruchu w zakładzie. Dziękuję.